Ron, omw spouse wasa? Pwehki sapwellimatail namba 1, Lord, riain Speaker me, irail kan me patohdo sang legislature me unsek, Ron en Pei, Director en Mwohn Wini, John Mwahu, Social Services. Kalap arail katieng met, a kitail mwahu en doula. Ih koaros sapwellimatail tungoal en tungoal, kitail en kak program nan sain program. Kitail pahn kihda keieu konehng, pek sawas pahn kupwuren Anilap Samatail Koht, pahn peki Sida Sani, Reverend Sida Sani, de wahn. Sapwellimen aramas en me pahn kaping ni tapio, wiahki kaping ni sampah. Pwakpwakihong sang Papua New Guinea, sapwellimen kaping kan ong ni kanengamah. Mwaren sapwellimen Ngehn Sarawi, iangahki nan pwukat, kapaiada, Task Force, Kalahngan en Reverend Judah Chan, kalahngan komwi. Mwohn ei pahn patohwan doula, I pahn peki ma pwilakapw kan kumwail mwaramwar ansou. Ma mie, kumwail karuwaru. Kalahngan, mwahu pwe ih me sapwellimankihda tungoal kempahn rahn. Kalahngan, e pahn ketin doulahng mehlel kahrepen atail patohwan menseng rahnwet, doulahng ko ong Director Cup, Commissioner David, oh sapwellimatail Kepina me pahn ketikihda de patohwanda doulahng. Kalahngan en komwi, Nanpei. Mwohn ei pahn patohwanda kahula, kumwail ketin kupwure, I en tiengki ma tungoal wahu mehlel pahn kupwuren Samatail Koht, patohwan wauneki lapalap koaros en palien tiahk, government oh mwomwohdiso. Rahnwet ei tungoal wahu pahn kupwur koaros, wadek kiset nan pere wet, sapwellimatail kasarawi pahn wiawi. Ei tungoal wahu pahn kupwuren Speaker, Honorable Members en Legislature keisek, Pwunti, Doctor kan, tohnpemkahte kan, staff, tohndoadoahk en palien Executive Branch, palien Legislative Branch, oh pil mwoalen komwi Pohnpei, koarusie kitail me wasa kiset, patehng Director me pahn kereniong ale kasarawi, sounkopwung, palien Attorney General's Office, oh kitail koaros. I ketin kupwure ie pwe I en kak patohwanda mahs pwukoa wet en kahula, I ahpw pahn patohla sang riekis, I en pahn patohwan sakarada, pahn patohwan peki Mister and Missus Winston David en kak patohla. Ngehi, I, Commissioner David, kahula mwohn Koht, kahula mwohn Koht, oh sounkadehde kan rahnwet, sounkadehde kan rahnwet, me I pahn wia pwukoahn Director en Pohnpei Department of Health, me I pahn wia Director en Pohnpei Department of Health and Social Services, and Social Services, ni mehlel oh loalopwoat, ni mehlel oh loalopwoat, oh wia uwen ahi kak koaros, oh wia uwen ahi kak koaros, ni ahi pahn kakehlaka, ni ahi pahn kakehlaka, poahsoan en kosonned, poahsoan en kosonned, oh kosonned akan, oh kosonned akan, en wehin Pohnpei, en wehin Pohnpei, oh wehin pahn deke kapatapat en Micronesia, oh wehin deke kapatapat en Micronesia, oh I pahn, oh I pahn, ni ansou koaros, ni ansou koaros, utung, utung, oh lirohrohki, oh lirohrohki, tiahk oh wiewia kadoudoudo kan, tiahk oh wiewia kadoudoudo kan, en wehin Pohnpei, en wehin Pohnpei. A Koht en ketin kupwure ie. A Koht en ketin kupwure ie. Kalahngan en kupwur koaros, patohwan pwurehng peki en kalipwe ei tungoal sakaradahn wahu, ei tungoal sakaradahn isikla pahn kupwuren koarusie. Pwehki ei tungoal sakarada kak ketin patohda lellahng, I pahn patohwan wauneki sapwellimatail erekiso en Pohnpei ieu, mwohnsapw ko, soh ko, depend ko, nahnalek ko, nahnkeniei ko, seri soh, loi soh, palien tiahk unsek. Ei tungoal wahu mehlel pahn kupwuren lapalap keid koaros nan palien mwomwohdiso, oh palien government, samata national government Pohnpei, oh lel nan government en wehi kan. Kapwurehiong ei tungoal wahu pahn kupwuren Speaker en Legislature keisek, Vice Speaker, Floor Leader, Chairman kan, mehlel Chairman en Health, me kitail pil kasarawi Director en Health rahnwet. Ei tungoal wahu pahn kupwuren keriaun kepina en Pohnpei, kitail koaros me ket wasa kiset menseng rahnwet. Nan ei tungoal sakarada ong kasarawi riau me tiengehr mwowe, keieu palien sukuhl, keriau palien housing, rahnwet kemehn roson mwahu. I pahn pwurehng kapwurehiong ei tungoal wiliandi keriaun kepina oh kitail koaros, wia kaping laud pahn kupwuren Speaker, pahn kupwuren members en Legislature keisek en Pohnpei, oh koarusie me iang patehng doadoahk kan nan irairen rongorong kan, leledohng kamanaman me wiawi sang kupwuren Legislature ansou kis samwa. I pil patohwan wiliandi koaros wia congratulation wet ong Mister and Missus Winston David, pwehki pwukoa wet arail kak pil tohnmetei oh pil sapwellimankihda de tungoalenkihda nan irair kesempwal wet. kitail koaros ketin mwahngih me uhdahn roson nan ansou koaros, wasa koaros, kin wia mehkot kesempwal. Ahpw kadandarasang mwohkinin nan ansouohte nan sampah me kitail koaros ketin mwahngih me mie kepin salehd ieu me patpatoseli oh pil kahrehngehr soahng laud kan, sapkepwehpwe, wasa tohto kan. Mehla de kepin salehdla wiewiawi. I patohwan kapingki lel rahnwet Pohnpei, deke Pohnpei de wehin Pohnpei saikinte mie kepin salehd de soumwahu wet lel rehtail. I pil men kapatahieng ei tungoal kaping ong irail lapalap akan oh tohn wehi me iangehr kapwaiada sapwellimatail doadoahk en quarantine me nin kapwehn kitail. Ahpw e pil kansensuwed, e pil kapahtou, pwehki kitail kapwehn ire pwukat. Ahpw pwehki Pohnpei e nannantihong uwen kak koaros, kitail en irehdi, irehdi, salihdi, de katukihdi, de mweidehng kepin salehda wet de lel sapwellimatail wehi. A ih kahrepe pwukat, palien task force e katokipenehr oh koasoanehdi ire pwukat pwehn kak sewese sapwellimatail ieias en tohn Pohnpei unsek. Ei tungoal kaping doke lapalap tohto me iang kapwaiada doadoahk pwukat ni eh wia mwekid ieu me kitail sang oh pil kansensuwed. Ei tungoal kaping ong toahkte kan, nurse kan, oh koaruhsie me pil apwahpwalih doadoahk pwukat. Ansou me sohte kansenamwahu, koaruhsie pil kin kaukaulim, mie me patohwan de kisin patohwan pil kin sohte mihmi pwungin, ahpw ngehi ketin kupwure, ngehi ketin kanengamahiong pwe iei kitail me pwukoahki, pwukoahki kan. I kapingkihong legislature utuht wet, a I pil kapingkihong Pohnpei oh sapwellime werek pwehki ansou apwal wet, e anahne kitail en ketipene, tikitikpene, oh doadoahkpene ni minimum. I pil kapingkihong irail kan me apwahpwalihdo kempahn roson mwahu, pwehki ansou reirei kitail awiawih oh ketiket en kak doadoahk, oh mie acting kei pil kepkep wehin irail, ekei pil soikala pwehki mwein kediropw teikan me mie. A I pil kapingkihong irail kan me angada kepkep en acting awiawihdo kamanaman en legislature. Ei tungoal kaping ong emenemen sohte itar, ahpw ngehi ketin kupwure en kak sansal nan sapwellimatail mohngiong, katalipehn kak. Pohnpei, de Mister Winsener David, lepelepen doadoahk laud kitail pahn patohwan loale. A I pil kamehlele me kaidehkinte director kelehpw kak kapwaiada. Kitail koaros me pahn miniminpene ni engin kehla, kitail en kak apwalih doandoare ieias mwahu, roson mwahu en mwohn. Kitail ketin paiamwahu ni patohwan sakarkihda kepin salehd wet saikinte leledo. Eri patohwan kamehlele me kitail koaros kak kapkaping, kitail koaros kak pilipilihdi, kitail koaros kak pekpek, pwe sapwellime kaweid en kak mie rehtail, sapwellime doadoahk, ni kitail me pahn ketin kapwaiada. Eri tungoal sakarada oh kalahngan en koaros. Kalahngan en sapwellimatail Kepina keieu, oh ansou wet, nan soangen program wet me kin mihmiong ihs me sapwellimankihda de tungoalenkihda kahlahn ko en pil kak mahsanih patohwan ni ansou. Kalahngan en komwi Nahmbei. Ong mehkoaros I pil men iang patohwan wia ei tungoal kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht pwehki rahnwet, oh pwehki roson mwahu oh mour me kitail ketin sapwellimaniki. Ei tungoal sakaradahn kaping ong Kepina, Honorable Reed Oliver, wahu ong Lieutenant Governor, wahu ong Speaker Austen T. Lambert, Vice Speaker Edwin, Floor Leader Miguel, wahu ong Honorable Members en Pohnpei Legislature koaros, individual members. mehlel pil wauneki chairman en committee en kempahn roson mwahu en nan Pohnpei Legislature. I pil men wauneki lapalap koaros en nan mwomwohdiso, pil nan palien tiahk, soangsoang kousapw kan me patohwan kitail, kitail koaros me wiahki ehu, wauneki tungoal pwoud, peneinei kan, kompoakepahi kan koaros me iang patohwan doadoahk en rahnwet. I pahn doula nan ei pahn usai tungoal kaping mwuledek ong Kepina Reed Oliver pwehki likilik oh koapworopwor me sapwellimaniki oi ni ah pahn kalahngan oh pil diadahr pwe en kak apwalih palien doadoahk kesempwal duwen roson mwahu. I pil men pil kapingkihong mwomwohd en legislature koaros pwehki pwuramwail ah pil inenen sansal nan utuhn idihd wet. Mehlel kaping kalahngan ong chairman, Ned oh committee pwehki doadoahk laud me kumwail tungoalenki de sapwellimaniki nan amwail roporop pwe en kak kadeik pak ma mehlel pwoat idihd wet kak mwahu de soh. Ahi tungoal kaping ong ahi pwoud, tohndoadoahk en palien roson mwahu koaros me ketikihda sapwellimamwail utuht, ahi tungoal peneinei koaros. Iangahki kompoakepahi de ahi tungoal colleague me patopato roson mwahu en roson mwahu koarusie me ketikihda utuht, pil kamehlele me palien Attorney General, kumwail me acting director kan koaros, I pil inenen sansal. Ahi tungoal kaping kalahngan. E sansal nan sapwellimen Kepina mahsen me palien roson mwahu kelehpw, sohte kak kelehpwki apwaliong. Kitail koaros anahne sawaspene nan doadoahk. Oh sang nan amwail ketido, oh iang towehda doadoahk kesempwal wet, I kamehlele me utuht unsek kan. Eri, iet duwen me kitail koaros mwahngih, kitail ketiket nin duwen Kepina mahsanihda nan irair en ansou ieu me wekid sampah. Lellohng nan mwomwohd en menseng kapw marain en rahnwet, mwein e sohte kin wiawi sang tohrohr sang wasahn ketidi kan. Pwehki doadoahk o e kasalehiong kitail kesempwal. Me pil kadehdehiong kitail me e kin wia peikasalehiong me iang kesempwal nan palien sukuhl de palien roson mwahu. Ong nan sapwellimatail. Dahme soumwahu en rahnwet de coronavirus kasalehiong kitail, kadehdehiong kitail me palien roson mwahu inenen kesempwal. Pali ieu me pil kin kak kauhdi mwekimwekid en kawahu. Oh kitail koaros anahne mwahngih oh ehupene nan doadoahk wet pwe kitail en kak apwalih sapwellimatail. Kitail koaros mwahngih palien roson mwahu kouda oh tangatang mwahu. Toahkte kan wia arail pwukoa, pali nurse kan wia arail pwukoa, pali kan koaros nan palien roson mwahu wia arail pwukoa. Eri peidek kak mie, a dahme idihd menet pahn patohwan dohng wasa oh nan tangatang mwahu? Sohte, ihte me I pahn kak patohwan, sahpis en kak mwahu. Pwe mendahte atail pil ketiket met, palien roson mwahu mwekimwekid, awa 24 rahn 7 rahn. Eri wasa kiset me inenen kesempwal nan atail sohsohpai soumwahu lap ni sampah rahnwet. Kalahngan en kupwuramwail pwehki dahme sansal. Inenen kaping kalahngankihong Kepina, leadership en Pohnpei State, iangahki task force pwehki koasoandi kaselel me wiawi kan, kehlail oh utuht mie. Me kolokol kitail oh lel rahnwet, kitail iang wadohng wehi duwau nan Pacific me saik iang alehdi soumwahu. I pil men iang patohwanda ahi tungoal towe nan paliwet oh pahn utung ni mehlel dahme pahn kak ire soumwahu wet, atail kak, pwehn kak kihong kitail ansou mwahu en gear up de kaunopada, pwe ma depweila ehu case pwarada kitail en kak. Ahi wen ni mwotomwot me I men patohwan weliankihdi ngehi, ahi tungoal pwoud, ahi tungoal peneinei, oh sakarahk mwomwohd laud. Kalahngan en kupwuramwail, irala ahi. Kalahngan en Director David, kaping oh kaweid mwahu. Mwohn ahi pahn patohwan kairala sapwellimatail program, ma pahn, nan program sohte itipala. Eri ma itipala, itipala, itipala. Eri, kumwail, kumwail, kumwail en kaunopada mehkot. Ansou me nekita, kitail pahn mwadangete, pahn pasang de pasang. Sohte, ie pokopok. Ahi men, I men wia pakair, kaimwisekala sapwellimatail program. Eri I pahn kak kumwail en patohwan kisin honor sang kumwail kan en kak kumwail ahpw patohwan.